Do, saluton cari camaradoi. Mi ŝujas, ke ni almeno tiel distance tamen renkontiĝas. Bedaŭrinde la malĝojaj politikaj eventoj do la komenciĝinta milito malhelpis fari normalan ĉeestan kongreson. Jes, Ĉarniek planis ĝin kiam estis sufiĉe favora tempo, favoraj kondiĉoj por ĝin okazigi, sed nun certe tio ne eblis kaj ni devis ĉion ŝanĝi al tiu distanca formato, kiu certe estas malpli bona afero, sed tamen almenaŭ io. Do mi ĝojas saluti vin ĉiujn, kaj mi esperas, ke iam ankaŭ tiuj malbonaĵoj en la mondo ĝenerale finfine venos al la fino. Kaj nia komuna espero estas, ke ĝenerale neniuj militoj, krimoj kaj tiel plu aperos plu en la mondo. Tio estas nia, mi esperas, komuna celo, sed dume kun malĝojo ni devas konstati, ke tio en la mondo daŭras. Do tamen ni renkontiĝas, ni povas ĉion pridiskuti aferojn de nia glora jam pli ol centjaraĝa asocio kaj kaj ĉio almeno en tiu formato ni tion povos fari. Do, denove saluton, kaj mi treege ĝojas vidi, aŭdi do viajn vizaĝojn, kiu ne forŝaltis kameraojn, kaj almenaŭ voĉojn de ĉiuj ceteraj. Do, jen vinko. Dankon, Nicolao. Eble mi aldonos kelkajn saludvortojn nome de la plenumkomitato de SAT. Do ĉeestas el la plenumkomitato ĉi tie Bruno kaj mi. Kaj do, kiel Nicolao diris, la jaro estis plena de malfacilaĵoj. Al tiuj pri la milito en Ukrainio mi povas aldoni mencion pri la malfruo de senaciulo, kiu estis ankaŭ sufiĉe granda perturbo, do ĉefe por Pedro kaj mi, kiuj estis rekte koncernataj de la rilatado kun la poŝto kaj la presisto. Kaj do kompreneble tio ankaŭ influis la preparlaboron por la kongreso, ankaŭ pro tio nur ĉi-matene ni finis kaj enretigis la agadraporton de la POKO, kiun ni diskutos post 1 horo. Do estas iom da lastminutemo en nia nuna funkciado, sed do pli bone tiel ol nenio, ĉu ne? Kaj do mi tre dankas al vi ĉiuj, kiuj klopodis veni enskribiĝi al la kongreso kaj pasigi kelkajn somerajn tagojn pliajn antaŭ la komputilo. Mi scias, ke ne estas agrable kaj komforte por ĉiuj sidi dum la tuta tago ĉe la komputilo, kaj mi tute komprenas la kamaradojn, kiuj ne volis tion fari, kaj do bone tamen, ke ni estas kelkaj por rekte interrilati kaj iom vivigi la asocian demokration. Do ĝuste tiu rilate pri asocia demokratio normale dum la kongresoj ne la POKO regas la tutan aferon, sed la kongresanaro. Do ni devus elekti kunsidprezidantojn kaj ankaŭ anojn de la proponkomisiono, kiu pretigos la 2 dokumentojn, kiujn la kongreso devas pretigi, do la gvidrezolucion por la interna agado kaj deklaracio por direktita al eksteresperantiaj organizoj aŭ ekstersataj organizoj, kaj do por tio ni devos
capti volontuloi, mi esperas che inter vi estas quelcae qui eventuale pretos por fari quelcae el tiui taskoi, char anco pri tio ni ne havis multe da tempo por antau prepari. Kai krom tio la kongreso kai la malfermo ankaŭ estas momento por formale saluti nome de diversaj organizoj kaj instancoj de la asocio. Do se iuj ĉi tie inter vi volas saluti nome de iu leao aŭ alia grupo, bonvolu peti la parolvicon, levante la manon, kaj estos via vico diri kelkajn vortojn. Do mi eble komencos simple salutante por Lea Go, kiu estas ancora existante kiel tre simpla strukturo, sed kiel vi verŝajne scias ne tre aktiva. Sed pri tio estos pli dum la kunveno de la Lea Komitato. Do ĉiukaze mi volis uzi la okazon por mencii ĝin. Dankon. Dankon, Gary. Ĉu alia reprezentanto de Lea ĉeestas kaj deziras saluti? Eble Solange, vi povas diri ion nome de Satamikaro? Yes, mi ĵus venis do pri Satamikaro, do ni salutas la kongreson, sed devas ankaŭ veni Lucette kaj Teresa. Mi ne vidis ilin, sed mi havas iom da problemojn kun mia komputilo. Do mi revenas poste. En ordo. Ĝis poste, kaj Lumeto kaj Teresa ĉeestis hieraŭ fakte jam, do normale ili sukcesos konektiĝi iom pli poste. Do ĉu iu alia leao deziras saluti? Sonĝo, ĉu vi volas diri ion nome de Satenkoreio? Saluton, mi estas Sonĝo en Koreo. Bedaŭrinde mi ne havas konsidon. Yes. Pardonu, mi ne uzis paroli Esperanton. Mi mankas multajn vortojn. Ne gravas, jam estas bone ke vi salutas nome de Satenkoreio. Ĉu Daishin vi volas saluti nome de Saten-Japanio aŭ Tonio por Saten-Hispanio? Esta salía nun en tiu ĉi momento, kaj do mi profitas la okazon por saluti nome de Saten-Hispanio. Mi tre ĝojas ke mi povas partopreni eĉ se per tiu ĉi iom stranga maniero la virtualan kongreson. Kaj bone, mi salutas ĉiujn ĉeestantojn kaj deziras tre belan kongreson. Eĉ se mi multe preferus ĉeesti persone kaj brakumi vin ĉiujn persone. Dankon, Tonio. Do ĉu Daishin vi volas saluti nome de Saten-Japanio? Yes, nur mallonge, yes, mi estas Daishin el Japanio. Yes, mi kore ĝojas partopreni en ĉi tiu virtuala kongreso. Dankon. Yes, finas, dankon. Dankon, Daishin. Do mi finis, mi havas bonan superrigardon, mi finis pri reprezentantoj de leaoj.
ĉu reprezentantoj de iuj frakcioj ankaŭ volas eventuale saluti la kongreson aŭ nome de aliaj Esperanto-asocioj aŭ eĉ nome de individuoj? Nome de individuo mi salutas la kongreson. Mi esperas ke vi aŭdis min. Jes, ja, ni bonorde aŭdis vin. Bone, dankon. Dankon. Vinco, ja. Yes, mi salutas la congreso de la libera penso. Mi pensas que la movado tenas la congreso. Bon. Dankon, Dominico. Ĉu estas aliaj individuaj salutoj aŭ salutoj nome de iuj organizoj? Do, se ne, mi povas diri ke mi ricevis komision saluti vin nome de la Paca Movado en mia loĝregiono, kiu evidente estis aktiva lastatempe, inter alie kiam estis tiuj manifestacioj kontraŭ la milito en Ukrainio. Saluton, ĉu mi povas saluti je mia nomo kiel partoprenanto? Jes, ja, kompreneble, bonvolu. Bone, mi estas Pablo, el Iberio, kaj mi volas saluti al ĉiuj partoprenantoj de tiu ĉi kongreso. Mi ĝojas ke se fizike ne eblis, almenaŭ per virtuala kongreso, la organizantoj kuraĝis organizi tiun virtualan kongreson kaj estas unu tre bona afero por ni esperantistoj. Ni devas profiti la novajn teknologiojn, almenaŭ se estas je simpla maniero. Mi ekzemple uzas mia poŝtelefonon, mi ne uzas komputilon. Tiam mi dankas vin al ĉiuj organizantoj kaj ankaŭ al ĉiuj partoprenantoj. Ĉu povas paroli? Jes, bonvolu. Saluton, mi salutas al Kongreso. Mi estas Guillem el Valencio en Hispanio. Mi partoprenas en iun Esperantan atelieron, kiu tradukas kaj verkas artikolojn. Kaj mi deziras multe da sukceso al Kongreso. Bon. Dankon. Do, ĉu iu alia deziras saluti propranome? Do, se ne, ni transiros al la dua iomete malpli agrabla parto de la kunveno, kiam oni devas ĉasi homojn por kapti taskojn farendaj. Do, kiel mi diris, ni bezonas havi kunsidprezidantojn por gvidi la laborkunsidojn ekster la kadro de la POKO, kaj do ankaŭ ni bezonos homojn por la proponkomisiono, do por pretigi la du tekstojn kiujn la kongreso fintraktos.
Do pri kunven presidado, ĉu eventuale Przemek vi pretus iom helpi, ĉar vi estas inter tiuj kiuj plej bone regas Zoom inter ni, do povus esti bone. Bone, mi notas. Do kaj se ne, ĉu iu alia pretas zorgi pri tio? Simple la ideo estas ke ne estas dece ke la poko mem presidu la kunvenon dum kiu ĝi petas aprobon pri sia agado por la interna demokratio. Estas tamen pli bone se iu alia disdonas la parolvicojn en tiu momento kaj regas la aferon. Do eble vi ne estas komfortaj ankaŭ pro la Zoom afero, kiu estas iom nekutima, sed oni povas ankaŭ prezidi eventuale la kunvenon sen zorgi pri la teknika mastrumado. Kaj do pri voĉdonado, do ni jam provis hieraŭ la funkciigon de la opiniosondoj, do se tio funkcias pere de Zoom, ni ne vere bezonos aparte komisionon por tion fari, ĉar la nombrado de la voĉoj estos pli malpli aŭtomata. Sed tamen pri la propono ni bezonas ankaŭ iujn kiuj faros la laboron. No. Mi proponas por komisiono la plej taŭgan homon por tiuj aferoj, laŭ mia percepto, tio estas Gari. Pli bone ol li ŝajnas, ke neniu povas tion fari. Do mi ne kuraĝis diri tion, sed fakte pli malpli samopinias kaj samtempe bedaŭras, ke ni ĉiam turnas nin al la samaj homoj, sed do Gari, mi lasas vin esprimi. Bone, dankon pro la propono. Mi hezitas tiu rilate, ĉar mi faris ĝin multfoje kaj ĉifoje estas do verŝajne tio ne estos malhelpo, sed estos laboristo ĉe mi en la domo lunde, do mi estas preskaŭ certa, ke ili finos la laboron antaŭ tiu kunveno. Mi devas vidi momenton, je kioma horo estas tiu kunveno? Tio estas laborkunsido 3. Jes. Jes, bone, ili estos for, tio ne malhelpos. Bone. Do, jes, principe mi pretus, se kompreneble kunhelpi en tio, devas esti du aliaj. Gari, mi povas helpi, sed tamen ni devus poste decidi pri la proceduro, kiamaniere ni interŝanĝos tiujn redaktaĵojn kaj tiel plu kolektos proponojn. Do ni devus eble per elektronika poŝto en iu momento. Mi memoras, ke pasintjare kaj en
Mi credas che ankaŭ en la antaŭa jaro estis 3 homoj kaj ni havis la interŝanĝojn per retpoŝto. Nu, per posto eblas ni povas tion fari. Ĉu bone? Jes. Do la trian homon tutegale ni devas havi. Tamen estas bone, se estus iom pli larĝe bazita komisiono. Do, ĉu iu plia deziras elprovi la taskon, do mi povas diri ke kun 12 spertuloj vi povas eniri, vi povas proponiĝi sentime, vi havos helpon por kompreni pri kio temas kaj ne estos perdita. Do aparte por la novuloj aŭ tiuj kiuj ankoraŭ ne multe partoprenis en SAT-kongresoj, mi kuraĝigas vin eventuale provi la aferon povas esti bona maniero ekkompreni kiel funkcias SAT. Nu, ĉiuokaze, ĉu Ŝani ankoraŭ ne aliĝas? Ne. Kiu ne aliĝis? Ŝani. Ŝana aŭ Kani, mi ne bone komprenis. Ŝana. Ŝana, jes. Sed Ŝana estas membro de la POKO, do prefere ne estu pokoano kiu estas enpektitaj en tiuj aferoj. Kaj do same pri kunsidpresidado, ĉiare estos neceso diskuti pri la agado de la POKO kaj de la konfliktkomisiono. Do prefere estu iu kiu ne estis envolvita en tiu afero, kiu gvidas la diskuton, sed Ricardo, ŝajnas ke vi klopodas paroli, sed mi ne aŭdas vin. Kiu? Ricardo, mi vidas ke lia ekrano verdiĝas, sed Ĉu vi aŭdas min? nun jes. Aha. Ĉu vi intencis diri ion? Fakte ne, sed mi salutas la kongresanojn kaj vin mem. Dankon. Do, kaj mi vidas ke la afero iom pendas, kaj do mi konscias ke mi respondecas ankaŭ pri la situacio, ĉar mi tre malfrue sendis la raporto en Kotopo. Do eventuale mi tuj antaŭ enpuŝos la diskuton pri la traktado de la diversaj raportoj, se neniu alia pretas fari tion, eĉ se mi ne estas tre entuziasma principe pri tiu miksado de roloj, sed se praktike estas la nura solvo momente, mi ankaŭ ne volas stulte altigi la tuton pro formalaĵo, kaj
en tute do ni havas tiare nur unu horon por trakti la agad-raporton, anstataŭ 3 horoj kutime. Do anstataŭ resti dum duonhoroj paŭzante aŭ ne sciante kion diri, mi sugestas ke ni tuj transiru, se vi konsentas, al la... Do, eble mi fermu la registradon, ni havu 5 minutan paŭzon, kaj post tio ni transiru tuj al ekdiskutado de la agad-raporto, simple por plej oportune uzi la tempon. Ĉu en ordo por ĉiuj tiel? Bone, mi volis tamen fari nur mallongan demandon, ĉu certe neniu volas aldoniĝi al mia grupo por la proponkomisiono, kiu konsistas nun el mi kaj Nikolao. Do ŝajnas ke Miko provas paroli, sed mi ne aŭdas ŝin. Kaj do pasene mi tamen apogas vian instigon, Gari, kapti. No. Minko? Yes, Do mi pretas, mi partoprenas en la bone, proponkomisiono. en ordo. Do koran dankon, Dominik. Yes, dankon. Do ĉu io plia tuj traktenda rilate al la malfermo? Ŝajnas ke ne. Do tiam mi haltigos la registrilon kaj proponas al vi 5 minutan paŭzon kaj poste jam tujan transiron al traktado de la agad-raporto. Eĉ se ĉiuokaze la voĉdonojn ni faros nur dum la tempo oficiale anoncita por la afero, sed almenaŭ trarigardi ĝin kaj komenci poluri aferojn aŭ aldoni precizigojn kaj korektojn, tion ni povas eventuale tuj fari. Do dankon por via partopreno kaj la kongreso estas malfermita.